Jama kulu, assalaamu alaykum. Barka nda hunkuna, araŋ barka mo da mansancine, mate kaŋ a te doonay haniizey kulu tirey kaŋ yaŋ fatta, albahaarey kaŋ i no, iri ga afooyaŋ guna ka fassara araŋ se. Niya Info tira, a ka haŋ kaŋ ga ci marga beero kaŋ na nduɲɲa laabey kulu margu, i wane saawara marga fuwo do, i wane marga-marga sata kaŋ se i ga ne ONU jiiri ga ka jiiri marga kaŋ a ga te. Wo-ne mo i ma sambu day za annasaara jiiri 1945, nga no jiiri kulu septembre hando, da a koy ga to a farsi mo, marga din a ga koy ga te. Marga mo no kaŋ da manti kokor bando balaawu dooro din kaŋ ka kaŋ se i ga ne Covid-19, nga hinne no kande kaŋ marga din i n'a sosorandi, amma da manti yaadin kay za jiiri 1949 septembre hando, a wane hando farsi mo ra, nga no marga din ga te. Marga mo kaŋ do day laabu beeri-beerey da laabu beerey kaŋ yaŋ go nduɲɲa fando wo boŋ, i kulu no ga care kubay no-din New York, Amerika laabo ra. Wo-din ga kande mo margey din do day, da i carey kaŋ yaŋ ga koy ga te, borey kaŋ yaŋ ga care kubay no-din, i ga faakaaray da care. Yaadin mo no boro yaŋ no kaŋ ga hangan care se. Yaadin mo no hala ka sohõ day afo kulu no ga kande nga wane sanno kaŋ a soola ga kande, a ma ka jama jine ga kay ga salaŋ mate kaŋ cine i na ce dirawo sokon nd'a. Amma mate kaŋ day tira a na ci nd'a, a ne kaŋ boro wo-ne hala ga ka hunkuna mo marga din goono ga te, amma a mana ganji hala ga ka sohõ day. Hala day da i ga ba mo sandayey kaŋ goono ga wo-ne yaŋ wo ganji, i ma du ga tu i se, haŋ kaŋ ga naŋ sandayey kaŋ goono i ma du i se tuyaŋ, hari folloŋ no ga hin ga kande sandayey din se boŋ-zayaŋ. Da i ga ba nduɲɲa laabey kulu i ma kay ga te demokarasi cimi-cimo, kala day tilaso boŋ i ma fanda ciiti yaamey kaŋ yaŋ i ga te kaŋ i ga baara-baara daŋ a ra, da mo hala ga ka sohõ i ma naŋ mo fondey ma kay ga boori kaŋ ga naŋ jina koyyaŋey ma du ga te. Yaadin ga mo hala day da i ga ba wo-ne wo a ma du ga tabbat kala day da koytara da mayra i n'a daŋ borey kaŋ yaŋ go ga demokarasiya beerandi kamba ra. Amma hala day da mayray fu kaŋ boro gurgur, wala iri ma ne laabu gurgur yaŋ, ngey hinne no ga sanka sambu, boro jarey wo go ga kay ga hangan i se, to, wo-din ga safa a si te masangu. Canard Fury tira nga mo n'iri laabaarandi mo kaŋ iri Nizer laabo ra, neewo Ɲamay kwaara, fuula kwaaray wane satey kaŋ yaŋ na care margu kunda beero wo kaŋ se i ga ne M62, i na fattayaŋ beeri te, i ne haya se tun da hinay a ba ganji haw. Zama boro wo-ne yaŋ sintinay da waani yaŋ, wandiyo na taway hay, nga no koy ga te. Zama septembre hando, a zaari 18 kaŋ bisa ne Ɲamay kwaara fondey boŋ, jama nda jama ngey no fatta. Fattayaŋ mo kaŋ i te jiiriyaŋ kaŋ i goono ga ceeci ngey ma fatta ga ngey jaŋ ga ma kaaniyaŋo cabe, i goono ga ni ganja kala septembre hando wo, a zaari 18 kaŋ koy ga bisa kaŋ i yadda i ma fatta. I fatta ga dira fonda jinde ga ka ga care kubay no-din Place de la Concertation kaŋ ga ti Assemblée nationale windo batama meyo ga. Yaadin mo no fattayaŋ wo-ne wo kaŋ laabo izey te din, hino borey, hino wo i mana ganji a te, hino mana kaŋ mo. Yaadin mo no hala ka sohõ boro ga ni boŋ hã, ifo ga ti sabiilo kaŋ se Ɲamay kwaara jine borey i yadda fattayaŋ wo-ne wo ma te hari banda mo kaŋ boro kulu ga bay kaŋ waati kulu kaŋ cine Ɲamay borey ne ngey ga fatta, i ga fattayaŋo din ganji. Yaadin ga hunkuna boro ga hin ga miila kaŋ hambara fo iri Nizer laabo hino gaakasinay kay din, ngey no sandandi hino ga kaŋ ga naŋ i ma yadda borey ma fatta ga ngey jaŋ ga ma kaaniyaŋ care. Ba day a ma te no i ma jiyo tuusu gunguro banda ga ga cabe kaŋ laabo ra wo demokarasi go no. Yaadin ga mo tilaso boŋ kala day da i du dabari kaŋ i gorandi kaŋ ga naŋ i ma du ga yadda ga ne borey se araŋ fattayaŋo go no. Wo-din mo kala day da boro fo a tun nga sanno boŋ. Yaadin mo no koy ga te, zama zuuzey wo do haray kambo, ngey wo i si hin ga farrati wo-din sambu, zama waati kulu kaŋ cine i konda hẽeni, da i n'i ganji fattayaŋ, zuuzey d'i ciiti, fattayaŋo din ngey bumbey mo i ga a tabbatandi kaŋ i n'a ganji. Yaadin mo no, mate kaŋ tira na ci nd'a ne, sorro sintina ne, lalle mate kaŋ Zarmey na ci nd'a, wandiyo na taway hay, gomni beeri no. Sorro sintina mo neeya kaŋ jiiri 4 banda i na laabiizey ganji i ma fatta, fattayaŋo wo a te, a te mo da monduma, ba day kaŋ i na kumsayyaŋ hirri i se. Le Canard Déchaîné nga mo a ne ni di fattayaŋ wo-ne wo kaŋ Ɲamay kwaara borey da no-din Dooso kwaara borey i koy ga te alhado wo kaŋ bisa. Yaadin mo no fattayaŋo din ngey ma cabe kaŋ ngey ga ba no-din Russie laabo ga gaakasinay, da mo hala ka sohõ ngey ma cabe iri Nizer laabu hino borey se kaŋ ngey mana yadda nda caada kaŋ ngey goono ga di habey ra, da mo tontono kaŋ i koy ga te jiyo kaŋ se i ga ne gasoil din boŋ, wo-ne yaŋ wo kulu ngey mana yadda nd'a, da mo Faransa laabu soojey kaŋ yaŋ go iri Nizer laabo ra da goray, ngey mana yadda nda wo-din. Kaŋ na ka mo wo-ne yaŋ wo kulu mo day, jama kaŋ yaŋ fatta, ba kaŋ mata kaŋ borey miila jama ga fatta nda himma nda, i mana fatta yaadin kulu wane, amma jama boobo fatta kwaari beeri hinka wane wo ra, Ɲamay da no-din Dooso kwaara. Yaadin ga borey kaŋ yaŋ na fattayaŋo wo soola, borey din i cabe nduɲɲa laabey talaato manda me se kaŋ ngey goono ga di Russie borey se. Le Point News nga mo do haray kambo a ne, sanni wo hala day da ni na alkawali sambu, ni ga a toonandi no. Yaadin mo no Burkina me ciine wo garaw no. To, wo-ne wo no Albada Abuba cabe kaŋ Burkina me ciine garaw no. Jamhuriya partiyo wane jine funa, Albada Abuba, boro wo-ne hala ga ka hunkuna day, boro kulu mana ma nangu kaŋ a fatta ga ne kodok. Zama nga wo goono ga di kaŋ da ni ban ga ni jinda no, ni ga hima ga goro ga dangay ga mo daŋ ga guna no. Boro no kaŋ a sanni si ba gumo, Albada Abuba. Yaadin mo no a kaanu, a fattu, boro si ma haŋ kaŋ a ne, a go ga nga goray te, a goono ga borey guna, a go no-din assemblée, iri Nizer laabu assemblée ra, a go ga hangan mate kaŋ cine no goono ga te, ba day kaŋ boro boobo goono ga miila kaŋ Renaissance Acte 3 borey, Albada Abuba di i se i du koytara, amma i dirɲa no a ga. Amma ga ka hunkuna day, Albada Abuba kaŋ ga ti MPR Jamhuriya partiyo wane jine bora, a mana ne Irkoy beeri sanni wane wo ra. L'Actualité tira nga mo n'iri laabaarandi kaŋ jiiri 2023 kaŋ goono ga ka, arzaka dimma kaŋ iri Nizer laabo hino borey ga ba ngey ma goy nd'a jiiro din ra, nga no koy ga tunu iri seefa nooro a miliyar 3245 da miliyoŋ 44. Yaadin mo no nooro mate kaŋ day i n'a sokon nd'a, a ga hin ga naŋ i ma du ga kande dogonay alfarey se da laabo izey talaato manda me, zama iri ga bay kaŋ haraŋ jiiro iri Nizer laabo ra kaydiya, a mana te mata kaŋ cine i ga baara da laabo baayaŋo kulu ra, da mo hala ga ka sohõ me ŋwaarey kaŋ yaŋ hayey koy ga tonton habo ra. Wo-ne mo wango kaŋ goono ga te Ukraine laabo ra, nga no kande wo-ne yaŋ wo kulu. Yaadin mo no iri ga bay kaŋ iri Nizer laabo gomnato, a na sijiri beeri-beeri yaŋ gorandi kaŋ ga naŋ arzaka marguyaŋo fondey ma du ga kay ga boori, kaŋ ga naŋ jangalo ma furo haraŋ jiiro wo. Wo-din ga kande, da i na guna ga di mo, iri wane laabey kaŋ yaŋ go wayna kaŋay ra, i kulu no tabbatandi ga bay kaŋ sokonyaŋ hanno no iri Nizer laabo wo te. Yaadin mo no nduɲɲa sundurku beerey i kulu mo yadda kaŋ sokonyaŋ hanno no. Wo-din ga kande avril hando jiiri 2022, alwaato kaŋ cine nduɲɲa sundurku beero, a na nga wane tira ka taray kaŋ se i ga ne rapport, haŋ kaŋ ga ti arzakey do haray kambo. FMI koy ga di no kaŋ iri Nizer laabo soola kaŋ a te din, iri Afirika laabey ra wo, haraŋ jiiro wo, a ga du jina koyyaŋ beeri. Niger Inter Hebdo nga mo a ne ni di candi-canda kaŋ go iri Nizer laabo kampano kaŋ ga haro neera, nga nda gomnato gama sabiiley kaŋ se Umaru Hamidu, kaŋ se i ga ne Laadan Caana, a lakkaley tunu, manti hay fo kulu no. Zama tira n'iri fongandi kaŋ hunkuna jiiri 20 neeya kaŋ kampano wo kaŋ ga haro neera kaŋ se i ga ne SEEN, a go da goray iri Nizer laabo ra. Amma muraadey kaŋ se kampani wo-ne wo i n'a daŋ borey kaŋ yaŋ go ngey boŋ goray ra, i m'a hawzu, i ma haro neera laabo izey se, i mana to muraado din boŋo ka di. Zama i ba no i ma ne hunkuna iri Nizer laabo wo ra, bora kulu go no ga du hari hanna ga haŋ kaŋ manti nda caada. Wo-din ga kande tira n'iri fongandi kaŋ hunkuna kwaara beerey ra, nangu kaŋ day laabo izey kaŋ yaŋ gonda hina go, no-din haro mètre cube i ga a neera boro se kaatibu 25,2. Amma da i koy ga guna nangu yaŋ go no laabo ra kaŋ mètre cube koy ga tun 100 ga koy hala 200. A ga waani day, waani-waani day da i sambu laabo jare-jare fooyaŋ ra. Wo-din se no laabo jine funa Mohamed Bazoum a ne kaŋ wo-ne wo a mana hagu, a mana hagu mo zama a ga hima nda baara-baara. Nangu yaŋ go no kaŋ a ga faala, nangu yaŋ go no kaŋ a ga caada, ngey si hin ga mo daabu wo-din boŋ ga fanda borey i ma konda goyo nda jine ga ngey dalayzey ta. Hari banda mo kaŋ boro yaŋ go no ga haro day caada. Nga wo a ne wo kaŋ nga ga ba ga ti i ma ne nangu kulu kaŋ iri Nizer laabiizey go, i ma du hari hanna ga haŋ kaŋ manti nda caada. Wo-ne mo, mate kaŋ cine day tira a na ci nd'a, a ne kaŋ iri Nizer laabo hunkuna, borey kulu kaŋ yaŋ kambe ra kampani wo-ne wo go, a ma ciya Veolia kaŋ kanandi 100 boŋ 51 kulu a nooro no. Borey wo kulu a ga ye ga batama din ta i ga, ga daŋ nga boŋ goray ra, zama a mana neera i se. Le Courrier tira nga mo ka konkonsa kaŋ halsiya borey koy ga te no-din douanier do. A n'iri fongandi mo kaŋ nooro dimma kaŋ i daŋ ngey tira boŋ kaŋ i ka taray kaŋ koy ga tun iri seefa nooro a miliyar 180 din darayyaŋ furo kabuyaŋo ra. Zama mate kaŋ Le Courrier tira na ci nd'a, hari banda kaŋ halsiya na nga konkonsa din te, nga no a koy ga tira din ka taray, koy ga di kaŋ gazeyaŋ beeri yaŋ koy ga te hawzuyaŋo do haray kambo, haŋ kaŋ koy ga to iri seefa nooro a miliyar 180 no-din douanier do haray kambo. Yaadin mo no tira ne kaŋ sanda halsiya borey tira kaŋ i ka taray din, a na bora kulu dambarandi waana-waana, douanier wane jine funay. A n'i dambarandi gumo-gumo, zama za jiiri 2018, douanier wo nooru si hin ga furo i kamba ra. Zama i na fondo yaŋ feeri kaŋ borey kaŋ yaŋ ga nooro ga fun din, i koy ka daŋ no bankey ra, a ma to gomnato wane baytalmaano ra. Yaadin ga, douanier kulu no si no kaŋ nooru kwaara no i ga daŋ kamba ra. Yaadin ga, mate cine se no i ga hin ga koy konkonso wo-ne wo te, koy ga di gazeyaŋey wo? Hari no kaŋ i ne a si lakkal di, ngey mana yadda nd'a. Wo-din se no, laabu koyo bumbo kaŋ ga naŋ a ma du fahamay hanno ga tonton, da i care koy ga furo a te alwaati yaŋ nga nda douanier wane jine funay nda halsiya wane jine borey din da cara game ra. Da i cara din do mo day, mate kaŋ cine a koy ga banda, i koy ga di no kaŋ halsiya goyo din kaŋ a te din, i mana te da monduma nga kande darayyaŋ beero din. Le Nouveau Républicain tira nga mo a ne borey kaŋ yaŋ ga goy nda gazo iri Nizer laabo ra hunkuna, gazo a te day wura zama a duura, kala day da ni gana ne, ni furo ne, ni fatta ne, gaati din ga no ni ga du a, ba day kaŋ mo manti taray haray laabey ra no i go no koy ka day kande, iri Nizer laabo ra da no gazo go no ga funu. Afo day, mate kaŋ cine day tira na ci nd'a, wo-ne, i go ga a neera kaŋ manti nda mate kaŋ i ga ba i ma a neera nd'a. Yaadin mo no a duura mo, a go boro se zunku zuray ra. Borey go sanday wo-din ra no koyne i ye ka ma kaŋ forage kaŋ gazo ga fun bumbo, i ga ngey wane mansiney gaayi, da a koy ga to octobre hando a zaari sintina, kala a ma koy décembre hando a zaari 30 kaŋ goono ga ka. Wo-ne mo, goy-goy yaŋ kaŋ yaŋ i ga ba i ma te mansiney din boŋ. To, sanday wo-ne wo go no, i ye ga ne ngey ga mansiney gaayi, yaadin ga sanda a ga ye ga tonton. To, ifo no ARCE kaŋ ga ti sata beero kaŋ ga haggoy nda sanni wo-ne wo, a goono ga soola laabiizey se? Hala a soola kaŋ ga naŋ handu hinka wo da care gama ra, gazo a si kosu, a si gaze. Mate no wo-ne wo kulu ga hima da? Wo-ne mo ga ti haniizo albaarey kaŋ iri soola ka ga toonandi araŋ do hunkuna, kala iri ma ŋwaaray hinko gaabiko ga, a ma iri cabe hino, iri ma du afo kaŋ iri ka ga fasara araŋ se ne wo laabaari jinda boŋ. Ne no ay ga ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.